lé terminé, donk voilà, zot travay lé fini, lé prop. Sé di travay prop, in. Gard par isi parèy, tout lé fine nétoiyé. Zot la vi bonèr la kantité volay, kantité kok, kabri, la fine nétoiyé. Ouais, la, sé la pou donn anou manzé, la. Bon, konbien pèrsone, la ? Konbien pèrsone, madam, a pé pré ? In ? Une bonne dizaine. Bonne dizaine de personnes pour servir. Sèrvi, dakor. Ah, sa rienk madam déor la. Apré, lé mésyé. Mésyé déor laba. Les plus âgés, hein, les plus âgés ici. Sa sé in sal rienk pou lé dam. Mé anfin, pa isi, mé sé pou lé zénn. Dakor, OK, lé bon. Madam, koméla néna shakinn in sal, in sal pou lé dam, in sal pou lé zom. Non, non, dedan sé pou lé dam é lé zanfan, déor sé pou lé mésyé. É lé mésyé azé. Dakor, dakor. Apré, fo manzé konmsa, sé pa, parske lé mésyé osi, dam. Ah ouais ? Koman ou di sa, madam ? Madam, koman ou di sa, lé mésyé i pous lé dam ? Non, mé lé koinsé. In ? Lé koinsé. Donk, i libèr lé dam é lé zanfan dabor. Dakor. La, ou prépar la vann, alor ? Oui, pou lé zan manzé. Sé in bifé, alor ? Oui. Dakor, dakor. Sé myé, in ? Dan bifé, sé myé. Ouais, ouais, ouais. Batay pa, batay pa, batay pa. Non, nou lé solidèr, nou èd tout le monde. Ah, sé bien. La, kan lo kari lé kui, tout lé kui, banna fine nétoiyé, mèt prop partou. Kan tousala fine nétoiyé, tout lé prop. I atann pa domin pou la marmit la, marmit zordi. Ouais, fini. É déza, zot lé bon, sé zot spésialité. Ah, tout laba, i fé ? Bah, oui. Eh, oubli pa pran in bal, in. Mèm pa pran in bal. Voilà. Sé la fèt. O Tanbou Rouz, zordi, sé son fèt. Sé son fèt, zordi, in. Tout le moun i sort partou, i vien pou manzé, le 4 janvié. Dakor. Ouais. Saint-Paul lé la, alor ? Oui, bann Saint-Paul lé la. Bann Saint-Paul osi. Madame, bon appétit. Merci. Alor, koman ou la manzé, ou ? Très bon. Lé tré bon ? Kosa ou la pran la ? Ou la pran kabri, ou la pran tout ? Oui, tout. É, bann kuizinié la, lé bon, alor ? Kok, kabri, la koré, tout. Ah. Incroyable. Ah, bin, lé super. Bin, mèrsi. Artrouv. Madame, lé bon manzé ? É, mé pa moin la fé kuir. É, sa pa kuizinié laba, lé bon, hein ? Non, tu fais pas seulement la télé, non ? Ah, ouais. Madame, bon appétit. Bon, bon. Hein ? Bon, bon. Ah, ah oui, hein ? Ah. Ou manz lé bon konmsa, hein ? Ah, lé tro bon, hein ? Hein ? Lé bien sèrvi, lé bien sèrvi, hein ? Bann kuizinié, pa ou sa, lé bon, la ? Madame, in galé pou manzé, hein ? Hein ? Kanal Austral, sa. Hein. Bonjour. Bonjour, madame. Manzé lé bon. Hein. Sé Kanal Austral avèk lé zanfan, bah, oui, Kanal Austral. Eh bin, lé super. Kosa ou di, madame ? Mi di aou bone ané. Ah, zot osi, bone ané. Bone érèz ané, zot tout. Mèrsi. Bon apéti, zot tout. Bonjour, madame. La, ou la ni fé in tour manzé, alor ? Oui, par l'intermédiaire mes deux collègues qui travaillent au CHU avec moi, ouais, Jackie et Johnny. Ouais, ou di azot in ti bonjour, alor. Voilà. É lé manzé, tout lé super, apark mi manz pa kabri. Mé masalé kok lé tré bien bon. Ah, bin, super, sa. Voilà. Mèrsi, madame. Au revoir. Au revoir. Monsieur, aou sé lo lavèr marmit, hein ? Dakor. É la, tout sa marmit la, sé ou sa lav sa ? Hein ? Koté, hein ? Néna bann kuizinié, mé bann, si la pa lavé marmit, lé bézé, hein ? Hein ? Ah. Tout sa la ou fé ? Té bé dé gayar, sa, moin. Koko osi ? Ou fé in ta travay ? Hein ? Tout sa marmit la, sa nétoiyé. Konbien d'tan ou fini sa la ? Ah, dakor. Ok, bin, lé bon, la.